Matapang ka di. Nga agar-aram kanyak ni Rainier. Kat posible nga isukat ka. Awan iti panunot ko na ita. Uwan, nagrayo kanyak ni Rainier. Ngam awan panggap ko ang mga klunkan ko na. Taadakarikan ka. Lani, No pa'y kasta. Tapno awan pakapaspasulakan ka. Agkulot na pailaan. anya? Kan saan to ang nasakit unay tinagong mo. Numatayak ka po iti sakit ko. Lani, Kan tapno nawaya ka matan na sumapul dita. Sige. Bye. wait, mabit lang, Lani. Initip na na. Apay mo na kastoy. Apay akas niya timbaga ni Lani. San ang mabalin nga dasan mi apag kinaawatan. Awan mo dakos iti na ibagak kengkwana. Puno mat, sanan ang nakaskas tao. No adulat tate agrayo kengkwana. Kat may sadayjay ang maestro. Oh, anya tinapasama kiti panagsari tayo ken Robert. Apay nga agsangsangit ka, iha. Ang basol ko, Papa. Punumat ngamin. Anya tiga po na asumursurot agten Rainier. Uwinoy ti sa bali ang lalaki. Imbagam kuma, ati rason. Sana ko na nakapag-alawag kan ko na, Papa. Masapol nga agsarita kayo anasaya at maipapaniti daytoy. Panang ko nagkat saan pa'y nga ita. Ngamin, mabahin ken Robert. Anya? Punumat ngamin nga dabasol ko. No apay hasimuro takken Rainier. Awan matrelasyon mi. Ngam no apay apinagkaktikin daw na. Oh, Itian niyo kumaaga po. Saan ka di? Iha. Amo ka na sa malin nga imapay iti panunod na. Asumursulot ang iti sa bali ang lalaki. Awon dito. Tay ko nakngarod, iha. Naskan nga agsarita kayo. Ilawlawag mo ti amin kenkwana. Saanan, Papa? Pusto mati ko na ni Papam. Naskan nagsarita kayo kini Robert. Saan na naskan, pre? Awan na sayat abanagan ti relasyon nyo no saan kayo nagsarita itinasayaat. Mabain. Sus, sana mabalin ti kasta. Mayam, siyak ti makisarita kang pana. Ilawlawag ko ti amin. Ano niya? Dakkel namin ti bidot mo. Idi pala pababalawin ka. Apay ngamin, asumursurot na kiti Rainier kat awan mati relasyon nyo. Iti niya kumaga po. Mayam amuna ka iti inana, alaman. Bay amon. Di kanto lang kami nagpampanunot. No kasta nga ron? No umawag, kasaritak ni Robert. Rumbang agsarita kayo, anak. Awan mo't nga tati relasyon da. Oray pa, mama. Isog kahayam asan ko hindi makontak. Tada sa balik akadwana. Anak, Saan ka di ang sakit ang maamuan day ta, mama? bayam, tayo nagsarong kara ni ospital ni Lani kat kasarita. Mama, bayan nyo bailaan. Anya, Pang tingitingak met no anya tirik na. Masakit lang tinakam ko. saan ko akayat nga dasaksakit ang tinakam mo, bayat ti kadam dita. Ang mga no, anya ti mapasamak ken ka dita. Saan na kapag danagan mo, ha? Kabalak na ito eh. Mala, anadam nga rod ti bagim. Bueno, mama, da kayo kiti mo dagan na dita. No siya kawan parikot. Sige, mama. Paliwag tuman ito umawag. Masapol kami na maturo ka. Tapos sa anak nagtuglap inton bigat iya trabaho. Bye. Bye. Anya day tuyo na mapaspasamak ita kada Robert kan Lani. Apay nga minasimurot iti sa bali ang lalaki.
Nalabit a pagarupon na nga awan makaidanon kin Robert. Ang paspasamak tinakaibutaktak iti amin. Iso da ito yan timbagat kan ka bro. Amang ano tinamnamam asang petam. Kat awan mo't gaya man. Dakkel ti panagtalag ko kinila ni. Ang apayakas jay. Saan agapot ha? Rubro bakti saan anasaya at arikrik nam ita. Ngem. Saan nga ta anasaysaya at no kasaritang pay nila ni? Wano awagan ni Flor agayam na. Saan ko man nga mo? Ngam, kasla na upayak. Bro? Ngam, sa bagay. Agpada kami lang. Simuro takmat ka ni Ma'am Hania. Wen. Ngimada sa bali adakkel arason. Saan mo akayat? Nga damadi ama kunanakan ka. Kat maapiktaran ti trabaho ta. Kasla nakarasan mo ti panagtalag ko. Bro? Saan balik kanyak talalaki ah? Nga ba iso? Babae. Oras anatulawan ti dayaw na. Awanan. Wan met kit di ah. Ang kayat ko apon kan. Kantingit-tingan tirik na. How are you, Robert? You look so sad or worried. Ada ka di pare ko? Awan Ma'am Hania. Are you sure? Or ada sakit mo? Awan. Okay. No ada problema, just tell me. Nang runan no may papan work mo, okay? No, awan parikot ko ma'am. May liwak lang kini mama. Mama or your GF? No ma'am, saan? Are you telling the truth? Yes, of course. Okay. Saan ka pilitan? But I have something to tell. When kidawen ken ka. Sapay kuma, tapat kam, Robert. Anya dayta. Can you join me to celebrate my birthday? Mabalin ka, dwa anak. Ma'am, Sika agbalin kang runaan sa nga ilik. anya. I will pitch you up no bigat ije apartment you'll conjay. Mabalin? Kumusta kan Lani iha? Nasaya at matan, ma'am. Mayat nga rod no kasta. Orayan milaangan ti result ti lab test ko. Mabalin kon ti rumuhar, kat ituloy kon ti agagas ije balay. Kasta ka di. Awan ma, ngam kasapulak ka no ti anay nga inana. Kasta ka di timbaga ti doktor. Awan ma'am, iso mangalak pa ilang itilib ko ije school. Awan, mas importante ti salunat. Ngam no, saan kon bilang malasatan? No dahito iti ipatay ko. Masapol nga awatan. Anya, sus, hapay mo tinakasta ti ipagbagam iha. Pudnumat, saan ka di? Saan tayo atangal ti biyag tayo? Kan saan tayo ama supring ti pagayatan ti apo? Lani iha, papigsang kumatipakinakam mo. Ay kan, gayam. Imawag ka din ni Robert kan kan? Uwan, ma'am. Wah, nasaya at no kasta. Imawag mo't kanya kat naamuak nga dan sa tibasit diyo nagkinawatan. Ma'am? Saan ko akayat nga da saan nyo apagkinawatan? Kan saan ko akayat amariribukan ti anak ko? Tama nga dumaapiktaran ti trabaho na. Ne, apay si ka lang ti inawis na bro. Ngam mo. Wano, dito yung atan opisina ti pagselebraran na. Si ka lang ti awisan na di apartment na. Saan ko ngam mo? Saan kumot nga ro na napagkidkidan? Well, gusto lang mat. Asaan mo nagkidkidan? Tama nga nung masaktan kat maapiktaran ti trabaho ta bro. Dayta, ti may sa pinanunot ko. Nalakit. Mapan ka. Naimbaglaang apakaililiwagam iti parikot mo kanlani. Kas
sila makitkitak amarakrak sa ti karing-karimi. Itunggal may siya. Anya? Saan ko pulos nam namahan, ti kasadyay anak mo ak. Ore sino mo't siguro, bro. Ore pa'y kadwana iti trabaho. No pinanunot na kumati pakasak ng ti relasyon nyo, ore si Murot, basta da kumakadwana. Kanti kang runaan, iti pa'y balay ta, daya alalaki. Sana nga po tawan pa nagtalag ko kinilani. Nga madapay nga tama aramidan na, no nagpanggapan daya alalaki, iti dakas. Oh, imbay gayam ti mama ni Robert ditoy. Uwan, Papa. Kat, kumusta mo ti panagsarita yo? Ano kung tinagsaritaan mi? Nang runa, ti saan mi ang nagkinaawatan kin Robert. Kung daway mo kuman, anang ipagakan kwa na ti amin, iha. Imbagak, ngam inaklon ko abasol kumatlaan. Kasi muro takin Renier, idinto taawan mat relasyon mi. Pilawak mo't kit di dayta. Ngam kasi tinakunak, at da kamatan iti husto nga itad. Aklo nakabidot ko, Papa. Ngam maawatak matkit din ni Robert. Kat, imawag man nga roda ni Robert gan ka. Naudin, day di pa nagsarita mi, Papa. Kasta ka di. Ano? Bayan yun. Andagan ko, ana. No di nagpulusan awaga. O, sana bale. Tani mamaanan ti mangidanon iti nagsaritaan nyo. Kastoy gayang tirigat na. No agin na dayo kayo iti patpat kam. San amaliklikan? Dagiti dumtang aparikot. Pau, bagbagay mo tayo suot mo, bro. Nan? Sus, branded a t-shirt kan maong apans. Dahil ito'y regalo kanyak ni Hania. Oh, ad-dalakit nga rod ang nagminarte kinataar mo. So. Di nakman pa sa blugan. Oh, pagno mo ti bagbagat kan ka. Ano nga? Sigurado nga ad ama in love kan ka ni Ma'am Hania, bro. Ay, sige bayam dita. Ore, kat saan kumot atutupan. Panakisiningad laang na ito'y. Ngam, para kan kwa na kat saan. Oh, anya ti makunam, bro. You're very handsome, Robert. Nagwapo ka. Thank you, Hania. Inusar ko lang matati regalong kanya. Thank you, thank you. Wanya, mapandan? Yes, I'm so excited. Kanagyaman na kiti pa ng pabusoy mo. Iti awis ko. Ang, sorry. Oh, for what? Awan may regalo king kay ti kasangay mo. Don't worry. Sana patay kanyak na material na banag. Dakulan pakaragsakat. Panagdanggay mo kanya kasangay ko, okay? Here we are, Robert. Dahito yung apartment ko. Oh, naglawa kan nagpintas. You like it? Yes, of course. Thank you, thank you. Ang, awan mo't nadanon taas ang ilim. Uy, no, sa bali, sa ngaili ko na kuma. Yeah? Imbagakan ka? Sika, very special guest ko. Honey, Don't worry. I know. Naragragsakak no sika lang bisitak. And, just moment, okay? Agpalasak lang, sakbay sa ganak pagsangmanta, okay? oh sige. Di nakpakadanagan. Take your time. Makaamo ni Robert na niya teramidan na. Makit-kita kon. Dakkel talaga ti panaggusto ni Ma'am Hania kan kuha na. Kit amang ano di maalwadan ni Robert. Kit maikursong iti daytoy agun taway.
Napintas ni Mama niya. Saan agagangay apunisa. Ket makunak ama aglaangan. Ken bulsak ti lalaki adi agrokbab. Ken saan amakayawan ken kuana. What can you see to my attire, Robert? Bagay ko ka di Marlan? Nagpintasan. Oh, why look at me like that? You're so beautiful, Hania. Thank you, thank you. And once more, happy birthday. Oh, thank you again. Happy birthday na kasi di mariknak. But sorry. Awan may regalo king ka. Ang, can I kiss you? Iso lang ti may regalo king ka. Can I? Are you sure? Yes. Mabalin? Oh, yes, you may. Okay. Apay at maawatan tiriktak. Agduduma ti mapampanunot ko. Ni Robert. Kumusta nga ta? Nakarasat ka di. Ti panagayat kan panagtalag na kanyo. Gapu iti inaramid ko. Iti ka di apagdarigmat. Kat marakrak dagiti na irot. Akarin karimi. Red wine, Robert. Kaya't ko, danggayan na kumakasangay ko. Yes. No problem, Hania. I'm so happy. Ibilang ko may sangsangayan daytoy kasangay ko. Agpaiso? Yes. Gaputa, kaduwag na isang sangayan lalaki para kanya. Anya. Oh, more wine, Robert? Okay. Okay. Cheers! Yes. Para iti kasangay mo, Hania. Thank you. Ni, inyat orasan. Aging ga ita. Awan pa ilaan ni Robert. Uno, maturog kiti ijayan. Ay, salot. Mapasamak-samat ti pampanunutak. Sa bagay. Makunak anak kapoy launay ni Robert. No awan maaramidan na kanhaneya. You're so sweet, Hania. Makapamauyong ka. Thank you for everything, Robert. Ngam, san arumpeng an pasamak ka dati amin? No problem. Nagayatan. Sakak panangipaay mo na para panagayat mo. Hania. You're so wonderful, Robert. Sana kagbabawi nang isagot kan ka amin ko. Ngam, Yes, nakunak. Don't worry. Everything will be alright. Hania. Robert, Hania. Maaglaangan. Ti saan amaguyukoy iti kinapintas mo. Robert, please love me more. Yes, Hania. I love you. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. So,
Napasamak ti pampanunutak ang mapasamak kada kayo, bro. Nagbasol akon iti relasyon mi kinilani. Kat, anya ita? San kon anasarkadan tinapig sa asulisog, ngig-ikutan ni Hania, akarayo. Kat, anya tin ako na ni Hania. Kalpasan tinapasamak kada kayo. Saan na kinid daw ti panangitakder mo iti dayaw na? San man? Okay, kano lang keng kuana. Tinapatid na riknana kano ti bara ti arak ko. Oh, anyan? Kat di na nailingad ti riknana. Agayat kano kanyak. Kat ti pagtanakak. Kasanon no. Agbunga tinapasamak. Sos, dayitan. Kasano pa iti karik kinilani. Agat atapak keng kuana. Ngam siyak mati si babasolan. Kastalang ti biyag, bro. Talagang adalat takari amarakrak ako nada. Siya kuntisan anak katungpal iti karik kinilani. Talaga kasta, bro. Adan tupay agsisi ng agasawa. Nga uray ing grande pa iti kasarda. Kumusta ka, Matan? Saan ko nga mo, pre? Pas na, kumakapsutak matlata. Kasano nga roday tan? Anya ti ko na ni Uncle. Agipila ako ni ti resignation ko. Mapan kami ni ti Amerika. Anya? Madamangas asikason ni Papa ti kasapulan mi ngagpa-Amerika. Uwin nas ka na maagasan ka. Isu ngamin ti rekomendasyon ti doktor. Ngam ni, umadayo ka una yan. Kumusta kayo Matan ka ni Robert? Saan pa'y ngay mawag? Nabayagan day di na udi ay awag na. Kasta ka di. Ngam no saan ko amauray. Siyakton ti umawag. Katagpakada akon kan kuana. Kan ibagak ngagsina kami. Tasan ko nga amo. No si bibiyagak pa'y ngagsubli. Anya ka din di kasta asasawam. Hay, sumkarak dita. Ani taramidek, bro. Katanya ko ma, bro. Sang mamlatan ano anya ti mapasamak. Numaasawam ni Ma'am Hania. Nanamayon ti biyag mo. Ang sana kinabak ng tikal-kalik ako makitibiyag. Ngam di. Naragsak a pamilya. Ano bagkat itayat. Ngam amom, bro. Numaminsan. Mamati akiti ko na agasat. Adana ito ding adana. Halasatan tunggal may sakada tayo. Kahit masawan. Na ititigasat ko. Ti pagbanagan ti karing-karimi kan lani. Uwan, bro. Kan, anya ti amom. No nailawan matan itipada na amanursuro ni Lani. Saan ko nga mo? Oh, kat, kumusta matan ni Lani? Tinawagam ka din? Saan pa'y? Yung planok nga wagan. Awagam Kumusta Apay nga taadyak manin makontak. Mangan no. Sorry bro, ngam narigat agip ipapanlatan. Bro, dawag ko. Nila ni. O sige, song batam. Kat panawan ka pa Hello? Agyaman na, tanakuntak ka. Napatagtiba ka. Kumusta ka na? Sa anak nga okay. Iso nga, agpakadaakan kan. Kan maudi da ito yan ay awag ko. Anya? Lipatan nakmata. Tasaan ko nga amo. No si bibiyagak tupay ngagsugli. Lani? Mapan kami kan papay di Amerika. Awatan na kumatinagpanagan ti amin. Pangasim. Saan kang sarita iti kasta? Nalapit. Dahil tinay kari agasat ta. Wano pagbanagan ti ayan-ayan ta, Robert. Ngam. Kwa. Sige, Robert. Kastan. Goodbye. Mabit lang, Lani.
Mabit. Inagtap na na. Anya nga tan tinapasamak kinilani. Hello, Robert. Nakawag ka man? At talang kahit ko apan kan ka, may papan kinilani. Ah, di ka di kasasaad ti salunat na? Wan, Iti naode apan nagsarita mi, ijay abroad nga paagas. grabe kayang di sakit na. Ay, saan tayo nga mo? Ngam iti palagaya magan-adal kami iti college. Addan kas dya marikrik na na, di na lain kas kaso. Andi amot din. Nung sa bagay, at tayo di dagiti ka nito, akalata maulaw. Ngam po na napanog na lang siguro, kadi na yung kaskaso. Ay, day tatirigat na no saan tayo nga ikaskaso ti sa gubanin tayo aya. Kasano nga ron, napanda ka din. Kasta ti amok, itan sa ti flight da. Kasta ka di. Oh, saan kayo ka din pagsarita? Nagsarita kami. Ngam binaswas na ang relasyon mi. Anya? Tapno saan ang kano masakitan. No saanan ang makasubli as ipipiyag. Oh, kasta timbaganakan ka? Ay, unay mo ta nilani? Inted na tiwayawayak. Kat mabaling ko kanon di sumapuli di sa pari. Ngam awan kas na panggap ko. Ay, apay kasti tinagbanagan ti relasyon nyo. Wan nga ron. Tirigat na. Agid na tayo kami. Day talaang. Kat, anyang aro ti plano mitan. Awan may bagag. Tagid na tayo kami man. Iso nga awan maramidak. Nang runa kat napanda ni Amerika. Ay, ala. Anyang arod. Talaga, kasta, Robert. Anya tinamam ka ni Flor? Dalani. Hmm. Napanda ka na di Amerika. Ijay ang maipaagas. Grabe nga ro ti sakit na ah. Iso awin naswas ng relasyon mi. Nasakit nga angaw dayta bro. Wan nga ro, Jake. Sana bale. Adamat niya niya itan itibiyag mo. Anya. Oh, saan ka di apod no ti konak bro? Nagasat ka kit di. Tadapay sa bale amang ipatpatagkan ka. San ko nga mo? Nga, sana basta malipatak nila. Napaliyok mo? So worried ka, Robert? Something wrong? Or do you have a problem? Awan, haniya. Siya ka di parikot mo? Nang runa no, masunutan na pasamak ka data? Sana, no? No problem, Robert. Saan ko paitakderken ka si Kugko? Anya. San ka kadingagang angawlahan? Yes. Remember? Nag-leave at 2 weeks. Una. Basta ka rin. Kunak no adan kinaguram. No. Kaya't ko lang penken marikrik na. And I'm pregnant. Kasano na? Kas na ko na. Saan ka pilitin mangitakder ti daytoy? Nuawan pa nagayat mo kanya. Okay. Saan ko akaya ti masidir ti konsensya na? Kan panagkunak. Saan ka anarigat ngayatan? What do you mean? Ano kayat mo sa wind, Robert? Kaadwan kada kami a Filipino. Saan mi abas sa talikudan? Nadda na sigugan mi. Kayat mo sa wind? Takdirak dayta, haniya. Oh, really? Saan ko akayat a maibabain ka? Kasanun kayan ayat mo na bati sa Pilipinas? Aday bagaking ka. Adda nga minsan anasayat anapasama kiti nagbaitan mi iti kalabas. Kat adda ita ya Amerika ngagpaagas. Anya? Dayta tinapasamak. Nasakit man tinagbanagan ti anet mi. Awan maaramidak no di mga klon. Oh, so piti matan ti kayan ayat mo. No pa'y kasta.
Ikararag ko malasatan na kumati sakit na. No impanda sa bali pagilyan apagasan, kaya't nakadisawan, nadagsan. Mabalin. Posible a leukemia ti sakit na. Kanser iti dara. Oh, how pity. Ang, ikasar na? Adi nakmat ay ayatan, kasta ka di? Kas na kunak. San ka narikat ngayatan, haniya. Kang doon ti amin. San ko akayat ngagpas ngay kabalasang. Thank you so much, Robert. Ngamkas na ibagakan ka? Saan ka pilitin no agdwa-dwa ka? Anya nga ti aramido mita, bro. Kasarita mi kan haniya ti general manager ti kumpanya ngayon tayo. Mangalak iti emergency leave ko. Kasta ka di? Alag na giti kasapulan a papilis. When no requirements. Tapno makapagkasar kami. Kat nila ni, namimpinsan ka din alipatang? Nasakit tinagtungpalan ti relasyon mi. Narakrak a namin pinsan ti karit tunggal maysa. Nang doon na kanya. San ko anatong pala? Bro, saan mo nababalawin ti bagim? Nalabit. Talaga na ito ding agpatinggalang iti kari ti amin. Ngam, saan na saya tinagtungpalan na? San ko nga mo, Jake? Ngam natural. At dalatapan nakakonsensya. Oh, Robert, anak, kumusta ka dito? Nasayat, mama. At alang basit nagpali na parikot. Nasolbar mo't langan. Oh, kasta ka di. Aywan gayam. Aday padamag ko kan ka. Kat saan ka kumaamakmakla? Anya da ita, mama. Inyawag kanyak ti papa ni Lani. Tiyan niya. Awanan ni Lani. Anya. Kat sigun kini Mr. Carrion. Tilangan da po ni Lani ti isang pat. Diyos ko. Nagkomplikasyon ti sakit na. Malaksi di iti leukemia nga stage 4 kanon. At dapay parikot na asabali. Ang payakas to itinagbanagan di amin, mama. Hangam, relax ka la. Masapul nga awatem ti amin anak. Asaan kayo nga agkatuluyan kan Lani. Nga agbanag nga ubaw ti arapapyo kan karing-kari. Anya di ko na mabad news, bro. Ay, nigayam tita jay nakasaritam. Ni Lani, bro. Awanan. Anya? Anya ti, kahit mo asawan. Natayan. Anya? Di kanulangan da po na, di isang pagda. Diyos ko. Pulos ajak namnaman. Akas to'y ti pagbanakan ti amin. Makipagliknaak, Robert. San kong hilibak? Inahet ko ni Lani. Ado ti arapap mi. Ngam apay akas to'y tinagbanakan ti amin. Maybe. Ada sa bali plano ti Diyos para ken kuana. Ay, Sana bali, honey. Adak dito'y mang comfort ken ka. Don't worry. agyaman na kaniya. Pudno na misteryo biyang. Ado dagiti pasamak titay namnamaan. Saan ka ti? Anya ti parikot na kala at isasampot mo. Pinagawid na kakadi. Saan, mama? Nagpakada. Emergency leave. Apay, gapo ka di kinlani. Saan, mat? Awan pa'y, saan na payasin mangpat? Kasimot ni Lani, mama. Ay, sigod gaya man nga da marikrik nana. Idi pa nga dan narikrik na na. Ngam ko na nga awan anyaman na.
Uwan nga rod. Katanya nga rod ti kalat ang nagawidan. Saan ka dang himpagak nga dabasit parikot ko? Ngam nasolbaren? Uwan, ay nga man niya day jay. Ada na gusto kanya kahapon isa kadwami iti kumpanya. Ukat, Saan ko nalabanan di kayaw ti sulisog? Kataginawan. anya? Nupay di nakmat inobliga ang mga kasarkan ko na. Saklatan tinagdisnoda. Iho, Tangi kas di mo tinagbanagan nila ni. Kan sakbay ang nagpa-Amerika. Winaswas nan ti relasyon mi. Ada ka rin wano promise da iti tunggal may sa mamaniya. Ngam, kasta mo tinapasama kiti kalabas. Kasta? So pity, nagbanagan na yan ayata. Wan nga rod, mama. Actually, sakbay ti kadot na pasama wano relasyon nyo. Nagparikutan ni Robert. I understand. Imbagag kan ko na, di nagpagdanagan. Nagayatak na pasama kada kami. Naragsakan naklang. Ay ayatak ni Robert. Ma'am, Ngamawan rumbang pagdanagan. Pagbabawian Robert. Siyak mga gasugat puso na. Mangpunas ladingit na. Nagbanagan ayan ayat da kayan ayat na. panagkunak, ma'am. Saan ang narigat nga aklo na tinagbanagan ti karin karida? Tada ka ang mga agas. Mangpunas iti dayta. Yes. Nabudno a kagayat. Kunak, sana ko nagayat manipod lino kunak kayan ayat ko. Ngam, saan ko natungpal dayta nakari? Langro na amok Robert. Ma'am, Di pa lang. Nagayat akong kantwa na nalimad. Awanan parikot, hani. Kompletong dagiti requirements tapno makapagkasagtan. Thank you so much, Robert. Kas itinakunaking ka. Saan ka narigat asursuruan ngayon? I'm so happy, Robert. Napayak imo na ngayat. Ngam, naragsakak maikadwa kung taway. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anya, tikaw na ba na? Saan ba na nasimbang puti asawa mi ti Rabi eh? Wala na. Madanaga na. Anya kami na yati trabaho di asawam. Dealer ka no kadagiti luglukan, nanang. Aglaklako itilugan. Wen, isuan, nasukan-sukat tilugan na. Kasano da ita? Anda na kay baga kanyak nga. Agkarkarnap ta itilugan. Anya? Wala na. Ay delikado da ita. No, palutputag kat awan mataklunan na. Sao kanula ang nagiti labid da ita. Ay, kita anak ko. Ay, delikado ti biyag yun no kasta. Kasanaw no maduktalan dagiti pulis. Uno maranaan kit di dagiti panakabagit lintag katiliwin da ita. Hindi na ti pagdanaga. Sus, no mapatay kat matiliw da.
kasanon to pa, tibiyag yaw. Ni Ronald, nabartek laki ti manang. Blessy! Lukatan man tiri daw! Kunakon kat. Blessy! Hindi mo pala lukatan tiri daw, rakraka kon! Una yun ti asawa kaya. Salbag! Nagbeg kalakit din namang ilukot itiri daw kaya. No adamang sapol kanyak, ibagam nga awanak. Ha? Oh, atoy, idulin mo tapno adagastusin yung agina, no awanak. Ha? Nagadun na ti akwarta. Dakkel agatad day ta. Idulin mo ti daduma. Nangalaami ti daytoy. San mon adamagan pay. Sige, maturugag. Mapan ka makitsinda. Nangalaan nga ta ni Ronald. Iti daytoy akwarta. Simbang pet gaya man ti asawa. O nanang, makitinda ak labi eh. Ayan na nga raw. Nakaturog. Ay, kasta ka day. Nanang, no adda ka no mangsapol kan kwa na. Saan tayo nga ibagbaga asim mangpot when no adda dito'y balay? Aniya? Sige nanang, mapanak pa'y. Magpat ka din ti asawa, Blessy. Wan tatang, adda ije balay. Ay, kasaritak la ko ba? Ti anak ko ta adda madi amadamdamag ko maipapankan ko ana. Adda ije balay tatang, nakaturog. Mapanak man nga ron ijay balayo, ta kasaritak. Anya nga miti ko na yung madamdamag yung may papankan kwa na tatang. Paipapan iti trabaho na Ha? Masapol nga isardeng nan. Sakbay nga adda dakas ama pasamak kan ko ana. Madaanon ka mat gayam dito'y abalayan. Ay, woy, nabalayan. Nagsabat kami kan Blessy kat mapan ka makitsinda. Woy, binilin ti asawa na. Mapan ka no makitsinda. Ayan nga rod ni Ronald. Nakaturog. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Saan ko ang magustuhan dagiti madamdamag ko maipapankin ko na. Kasta ka di abalayan. Saan ko ang pinadakkel nga agbalin adakas. Ay, abalayan. Saan ko pulos namnamaan ang nasumok na tikas day nga aramid. Ay, ore siya ka. At damot dagiti malalimadamad ko may papankan ko na. Awan na saya at apagbanagan na. No itultuloy na tikas day. Kanupod no nga aramid na. Ay, husto ka dita, abalayan. Dua, ti mabalin ang mapasamak. Matilew dagiti pulis, ken mabalod. Wenno, Campo Santo ti pagtungpalan na. No makirangat kadak iti pulis, no tiliwan da. Ti pamilyanan to ate ang balin na nakakaasin o bilang abalayan. Awan metla ang nasaya at apagbanagan tinawadwad akwartana. Do agtaod met iti kinadakas abalayan. Ay, una. Sak mismo nga amana. Saan ko akanunungan ti madi nga aramid na abalayan. Nasayaat na nakariing kan Ronald. Ada ka di bagayo, tatang. Ada, kaya't kaakasarita, maipapan ka dagiti madamdamag ko, maipapanken ka. Anya ka di dayta? Maipapan iti aramid mo. Saan yung nga ikaskaso dayta? Awan bibiyang da iti biyag ko. Saan nga isuda ti mangpakpakan kanyak, tatang? Ay word, ngam kasanon ti dayaw ti pamilya tayaw. Kasanaon ti pamilyam, no dakas ti mapasamaken ka. Sana parikot dayta? Isungarod nga gururnungak. Aniya? Ay, awan tatang. No lumaban ka iti patas ako nam, agbisin ka. Aniya?
Masapol ti diskarte. Kan man ti lumablaban iti patas. Tano kasta ti aramidam kunak manen. Agbisin ka tatang. Iso alumaban ka itingipon. Anya kay ti badag ti sarita nyo kay ni Ronald palayan. Ay, awan denggan na asaaw. Anya? Dible sila ang tiamok adenggan na. No denggan na pa'y Ay, Diyos ko. Sa balin ti agar-ari iti utak na. Nastraksan ti sa iraw. Saan mo da si kudakas chay ni Ronald? Ambok pa yan abalayan. Siguro ako nauman iti saan damot laya asinsong. Ay, nakitak mo't idi ti kinapasnag na. Awan at tanan na trabaho. Ngan kaskas di nga isubot laang ti biyag ta. Ay, ang mga nuday tamot tinangiduron kan kwa na amang sirrik iti sana nasaya at apanggidan. Ngam, wala ang ti mabalain apagtungpalan na. No saan apagbaludan, kampusan taw. Ay, Diyos ko aya. Abalayan. Saan nga adayaw ang mapasamak ken kwa na dayta? Nabsugak bakat. Mumlat tamat tigat-gatanga mamasida. Unmat Agdi gusak. Agpalasak ta dapat lakad mi. Kwa, Ronald lakay. Kinasarita da kakadin na tatang. Wan. Sermon mat. Gusto mo't siguro, te imbagada kan ka. Husto, no husto. Ngam awan makalapad kanyak. Anya? Nauma ako ni tinarigat abiyag. Kan uray si ka, saan ka di? Uwan, ngam ko ma. Sana kasta awagas Uray ka di mat si ka? Sermonan nakmat. Pampanunutok lang, ti. Saan kang agpanunot iti negatibo? Ti panunutam. Makaliksabak iti dakkel. Kaya't ko agumin awat ibiyag tayo. Masapul nga agbaligi kami iti daytoy. Modelo kan kabarbaro dayjay alugan ti may sa akurap a politiko. Numaidanon milakit di iti pagpartyan mi iti lugan. Awanin parikot. Saan danton ang mabirukan? Masukatan ti pintura na. Makaamumatan dagiti kakadwak ijay. Asidaga kon iti parking area. Iparking kumatilugan ko. Subyak tulatan. Dayjayan tilugan ti politiko. Ti driver. Punpunasan na tilugan ti bus na akurat. Dayjay. Nalukatanan iti driver side. Limugan ngam saan na nga inrikap. Dagtuyan ti orayak aguntaway. Umasidag akon. Maiba-iba yung kamanon dito sa alasyo, blese. Saan asumina iti panunot ko kang Ronald, nana? Ay, no awan ti pagnaan, ti panakisarita ken kwa na awan mabalin tayo. Sana baling agrigat ha. Basta saan kumamat nga garamit iti dakas ni Ronald. Ay, anak ko, ay Kas iti na po na ni tatang. Dualaang ti mabalin ama pasamak iti asawa. No saan nga iti pagbaluda. Iti kampusan to ti pagtungpalan na. Ay, talaga no saan ngagbalbaliw. Kasta talaga ti pagtungpalan na. Nana, Ket ti pagsakitan mo tinaakam ni abalayan, maibabain ti pamilyada. Saan ka nga agdig na ititakas? Nang saan mo akayat ti matay? Awan panggap ko amang patay kan ka. Ngam na agbidtot ka. Matay ka at na oras.
Asidagtan iti pangidisagak ka. Taselpon mo. Itad mo kanyak. Sana balit ipaltog mo. Taaddan kanya. Isiram adagos ti Rida. Tikiti ubing. Ang daday di katananang. Naglabaak ngamin. Kasta ka di. Wan. Imbag man. Tas imangpot ka matlaang. Apay, saan mo akayat? Saan nga iti dayta? Ngam ko na. Asaan mo nga amo no kaano ti sangkot mo, hindi nagpakada ka. Detoy, idulin mo. Ha? Anya na dayto nakabagbag. Kita ah. Kwarta? Idulin mo. Urno ngam ta saan tayo laang nga amo. No anya ti mapasamak iti masungad. Ulitak ti kanayon nga ibagbagakan ka. Saan ko akasapulan ti ado a kwarta no si kati mapukaw mi? Anya ang mapukaw? Saan ka pa nga agyaman no bilang? Saan kayo nga agrigat ang mapanawa? Ronald! Anya gayam ti makandita, unno masida. Mapan ka man gumatang iti pang bulalo. Agpapigsak man kit dita at tapamigsa. Ha? Kas lang amin, pumimpintas ka. Bakit? Anya? Birbiro kan dagiti pulis, tinangkarnap iti lugan ti may sa politikaw. Wen, yam saan da kano ang nabigbeg na nakapismas ti suspect. Ay, agrairaman garudan ti kinadakas. Ang ganaban da jay a politikaw, nakurap ka now. Ay, mukit di agam. Saan arumbang akasta, ti panakadusa dagita man nagkonnibar. Kuma, ang imayak na damagak kumano at da ni Ronald. Adamot itay. Di blese nakarubwat maut. Mapansiguro di tiyandaan Ag may sagarod ni Ronald di tabalay da, balayan. Siguro. Kasaritak man pa eh. Barang no dumngag laang. Ayun, abalayan. Talaga apang magbagati rumbang nga ipaay. Kadagiti makaliplipat. Imay ni tatang. Ngam saan nakaanauray nga agrieng. Apay, may nakmanan sermonan. Amom Ronald. Saan a sermon dagiti ibagbagami? Ngam di, para matlang iti pagsayaatan. Ilis-lisi da ka iti daka sa pagbanaga. Adola amin. Apay, saan na kami kadi apat-patgat kadagiti anak mo? Anyakat asa amin. Napatag kayo kanyak isongar aramidak daytoy. Anya? Para kada kayo daytoy. Kaya't ko maipaayan kayo itinasaya at abiyag. Sumardang ka man, Blessy. Awan sir-sirbi dagiti bakpagam. Anya akat nga? May kaman kit di. Mailiwak unay kan ka. Anya? Hello? Anya? Umayak dita hideout tayo? Apay? Kasta ka di? Sige. Okay. Bye. Busy bagat? Agda pa panak. Kaya't sanda kasigsigaan. Una pa saan ka pumanaw ita? Kumaa. Unak nawan papanan mi. Nanggag mo mat. Nakita mat nga da imawag kanyak. Katadamanan operations mi. Nukas ano. Dakkal man ang tibingay ko iti daytoy. Agkarnap kayo manan? Wen. Sa bali nga estilo. Tapno saan da kami abasta matimbog. Anya? Agpamarang kami abayer. Kat kampay idi. Irotes mi tinasawalugan. Kalpasan na. Natural. Uray adan to sumurot. Uno kadwami ti akin lugan. Patayan milaktan. Anya? Apay man na nagmulagat ka dita. Punon sa nga awanan dangga.
Uray siyak nga asawa. Pagimbagan nyo daytoy kunak manen. No anyaman ti mapasama kanyak. Masapol nga aklunam. Ngam Ronald. Agyaman kakit di. Tagsalsalo kagak. Ngam tandaanam daytoy. Aramidak daytoy para kada kayo. Saan ko akayat nga agrigat kayo kadagiti duang anak ta iti agnanayon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaramid kon ti amin abalayan. Ngam dinak denggen. Ambaw mabalayan. Kanayon mo tabagbagaak. Oray ni Blessing, asawa na. Ay saan kun nga ammo. No anya talaga ti aramidak abalayan. Ay, nimbag kumala nga numatilew kat mabalod. Kas itinakunakon, duwalaeng ti mabalin ang mapasamak kan kuana. Ay, abalayan. Ti may asa ka na addan iti ngarab ti tanem. Maikadwa, addan iti ngarab ti pagbaludan. Ay, adon ti dumlaw iti nakaskas daaw apa naglupos ti biagda. Ngam adumetan ti agatap ang nagtaod iti dakes. Sige, dumsag kan. Katsan kan nga kitakit. Darasam! Darasam! Sige, Brendo. Mapantan. Amom no sa dino ti pagdiretsyon ta. Ay na po, nalaos. Nakiktot ko ay nable si anak ko ay. Nagdaa ka sa dabak ti pagsasaritaan na kiti tao yetersina. Anya ka ti day tananang. Kasta unay apartakyo kan kasla madandanagan kayo. Ay kasano aya. At nakano na sarakan dabang ka iti pay sa lalaki napaltugan. Anya? Sigun kano iti dabag. Karnap ti gapuna. Karnap. Ay na po aya. Kung nakarot ti pamilya ti biktima. San abalik ko man ngayon nala na tilugan na. Basta saan na kumabot at pinatay. Diyos ko. Ilaklakot sa kano day jay tilugan na. Anabiit pa'y anagatang na. May sa kano asiman day jay. Anda kano'y mawag a bayer. Day jay. Irurod test na kunadan sa. Wala nang. Ipadas na tilugan. Ay, tinakas na ka daw. Ay, kas di lang aruda tinarami da iti akin lugan. Intaray na pa iti. Lugan na, sana pinatay. Diyos ko. Ni Ronald. Ay, na. Isuda ka dito akin arami. Ay, Kitay jay. unkayam. Saan pa'y asimang pati asawam? Sa dino ka doy, hati na panan na. Ada ka nun sana panandagan Brendo akong pari na nanang. Ay, amom anak ko. Siyak ti madandanagan launay iti asawam. Saan lang ada kayo nanang? Nang karkaro kanyak. Napudot ang timata dagiti pulis kada tayo pare Ronald. Isungag palamis tayo pala. Isu ha? Ang amsan kang agdanag. At dalat ta pangortahan tanong kayat mo. Anya tayo ta? Naglako tayo ti droga. Anya? Magda ito nalaklak ang ilaman. Ngam nadagdagsan man ang tido sa tadita, pare Brendo. Sus! Apay, pataliw kang arod. Sige. Panunutak pa eh. Pagpampanunuta ma. Kung tayo kimang tayo diti supply, kanasan kang agdanag. At dadag iti sigod na bayar tayo. Ngayon no makaalat apay iti sabali. Dakilmat lang ti maliksab ta. Gapot adatalaan ti agbingay iti ganansya. Yamanak. Tasimangpot kan Ronald. Oh, apay. Mailiw kan kanya. Saan laang nga iliw? Kasta unay at hanag ko. Pagdanagam ko makanyak. Ibagam man kanyak ti pudno. Adda ka di pa kay naigam? Itinay padamag anapaltugan nga kinlugan itinakarnap. Nyat sasawa maya. Tangiwat mo. Oh, daytoy. Idulin mo daytoy abag.
Isiptim tinagyan na. Anya dito? Saan mo adamagan? Kita unlatan. Ronald, Kas kadagiti mo na ngayon intad ko ka. Idulin mo. Kan gatangan ti kayat mo agatangan. kwarta manen dito eh. Ngam nagtaot mo't itinarugit nga. Sumardeng ka man, Blessy. Alakit din. Idulin mo. Kalpasan na. Mapan ka makitsinda. Gumatang ka iti maang rabulan. Naisip bang pagkam ti asawa ang Bliss eh. Uwan, nanang. Kat apay gamay ka. Nanang, kasi iti sigod. Idulin tayo kumapaylaan dito eh. Bag. Uwan, nanang. Inayon ko kumaiti, pinaidulin ko kada kayo. Kwarta ka ni manan dito. Uwan, nanang. Saan ko akayat nga idulin ni Balay? Ay, sus Maria Josep. Alala. Uy ka. Inahit ang aruditin mo na pinaidulin mo kanya. Uwan, nanang. Sus po. Ay na, saan kun nga mo ti aramida kiti kasto yung mapaspasamak. Saan apulos nga agtan na tiriknakan panunot ko. Kanayo na madandana ka na. Imbang man, saan ka rin mo rita? Saan? Agpalamis kami pailaan. Tanapudot ti mata dagiti pulis kada kami. Kuma, maminpinsanan nga isarding mo, Ronald. Saan mo ka urayan nga dadakas ama pasamak kan ka? Anya man ang dayta asasawang. Nadrama kalaunay. Patpagkanda ka kadagiti anak mo. Saan ko kaya ama pukaw ka, Ronald? Ay, ayatan ka. Sa anak ama pukaw. Anya kan aya. Isardang mo man dayta. No, mamamla ko ma. Akasta unay dandanan ko. Nangruna no kastang agpakada ka. Kasla makitkita ko. Asaan ka na sumangbata si Bibia? Anya? Kasanon na dadaga sa mapasamakan ka. Awan rumbang apagdanagam. Uri kat dakkelan ti urnong mo. No? Urnongam dagiti ditad ko ah. Numabalin lang. Saan ko apulos garawan? Minugastusan para kadagiti anak mo. Tamok no anyat ng taudan na. Adula amin. Apikit din na saan mo gastusan. Awan mabaling ko. Tawan mo't sa bali a pangalaang. Gastusam latta. Nagling atak dayjay. Kan impostak pa'y tibyak ko. Mabit lang, umayan. Ti Ronald Blessy. Ada iti kwarto mi, nakaturong. Kasatita ko ma. Ibagam ko makanyakon. Ta ibagak tulat na makariing. Sorry nga miso lang ti pangibagak. Dapat tagda ito eh. Sige, sumrag ka. Padasik ariing. Nalapsat at talaga ti asawa ni Ronald. Nasipokal ti pamagina. Saan naman daw adwan ti anak na? Nagkasatan ni Ronald. Nung ata mabalo ni Blessy. Wen. Ado pa lang ti atiwan na ababalasan. No pintas ti pagsasaritaan. Mapan ka man gumatang iti mabalin may apulutan kan pare Brendo. Tayo lumo ti bakat. Taramidan mo ngayon baliktad. Nalakla ka. Kin nabibiit nga sa gana. Dayta. Nayo namin ti dalam. Kan dumawat kay ti papait na. Sige. Saan ka kumangagbaybayag ha? Wan. Mapan ka nga rodan. Tadapag saritaan mo kan pare Brendo. Kasla, napataglaw na iti gagaram pare. Wen pare. Abdan resulta di bagbagak ken ka pa naglako tayo ti droga. Bayat nga awan pa operations tayo iti karnaping. Kasta ka di? Saan ka nagdwa-dwa? Dakdakkel ti maliksab dito eh. Nalaklak ka pa eh. Yung nadagdag san ti dusa. Lumatiliw ka.
Kan sigurado ka kadi iti kontak mo. Amangan no, isudan tumot lang ti mangpatimbog ka data. Matalik da ito pare. Mamati ka kumakanyak. Pare, ure kas ti trabaho. Saan ka basta panawan lat ng ti pamilyak? Amok. Narunak at naglapsat lat ni bakat mo. May sapay da ita. Tanong mabalo, sus. Amok nga at dapilan ag gusto kan kwa na. Amangan no, may saka pa'y kadakwada. Anya? Ay sus, saan matan apards? No nataya kon, awanan maramidak no anya ti aramidan na. Ngambayat asibibyagan. Awan makagaraw ken kwa na. Ta sa anak abumdeng apamatay. Dasa nga ili ni Ronald, iso abinaon na kay jetsendaan ko namble si anak. Uwan tata, Kahit asino ti sa nga ili na. ni Brando. Kunaktukat. Amok. Iso day jay ti songsong iti asawam. Iso anasumok na ti madi nga aramid. Nauma akong amang bagbaga iti anak yu tatang. Awan san talaga ti pagnaan ti pamagbaga kan kwa na. Rason na latta ti rason na. At nakam tulaeng no adda pa kadidigraan na. No addan tupay gundaway na. Uwan nga ron tatang. Napatag unay ni Ronald kada kami. Anya ti maramida. No dinan may sardang tar aramidan na. Masya anak unayan iti anak ko, abalayan. Dakkel pa'y kidin ti imrusan ti bagi ni Blessy. Gapot pa nagparparikot na iti asawa na. Uray siya kabalayan. Kaumag pa ikit din amang magbaga, tasak pa iti ungtan na. Saan mo't asigod akas dyan ni Roland? Kunak manan. Singput na amin asingput ide. Nagbaliw nga road, hindi awan latta ti makita ng asenso ti biyagda. Nga uray kasano ti panangyarado na iti bagi na iti trabaho. Ay, abalayan. Iswada ijay, uray amo na amay paret, a kontra iti lintag, aramidan na latta. Un nga rod. Pudno ang nagbaliw ti taray ti biyagda. Ngamdakas mo ti pagtataunan amin dagijay. Ay, ganyan to katatsupapak dagijay. Kahit no nagtaod iti dakas, awan na saya at abanagan na abalayan. Husto ka dita, abalayan. Kat ti pagdanagak launay, kat ti mabalin a mapasamak iti anak ko. Nakapanahon ti gayam mo, Ronald. Mabalin ang sarita ta. Nakainumak. Kahit kung ti maturog. Saan ko kahit ti madisturbo. Kan may sa. Amok nga awan tumat lang serserbe na ti ibagam. Sige, maturog ak pa eh. Tadalakad mi kan Brendo inton pigat. Anya manan tinagtulagan nyo. Awan kay Jayan. Isardang mi pailang ti agkarnap. Tanabara ti matadag iti pulis kada kami. Gapu iti nagsasaruno a karnaping. Kuma, saan laang nga agsardang gapo iti dayta? Agnanayon kumahan nga isardang yo. Kunam, isardeng dapay, aramiden da pa nagkarnap. Nagkuyog da mambutan kin Brendo. Ada ka no napatag apapananda na na. Ay, hapo, ang mga nanyaman nga illegal day giant. Saan ko nga muna? Talaga nga agbibiyag kami kapo iti kinadakas. Nga agpapan ipapaunig mi. Uy pagbibiyag mi kat nagtao din iti dakas. Ay, uri ni abalayan. Kunaan na nauma namang bagbagakin ni Ronald. Taapaat ka numot ngamin di anak na. Awanan nana. Talaga nga awanan pag naan tinasaya at pasarita ken Rona. Makaamo ditan. No anyan to tibanagan tibiyag na. Tibiyag mi. Makaamon ti Diyos kada kami.
Anyat makonomita, pare Ronald. Dakkel nagpaiso ti makwarta iti dayto ya. Saan ka pa ngagling at nulabsam tagsao? Podno dayta. Agasam, apag darikmat. Nakakwartatan adagos. Sige. Apantay di balay. Agpuorta iti bato. Anya? Ay, sus, daytan ti saan ko akayat pare. Mabalin nga aglako ak iti droga. Saan ak tong agusar? Makitan to Numaramanam. Sigurado asap sa pulam ton. Sorry. Saan kun to agandatan ti agusar iti may parit a droga. Ngore aglako ak. Makitan to. No anya timbagak pare. Aramidak. Uwen, makitan to. Wen. Nya. Gawid akon. Sige. Urayam na ti awag ko, ha? No, adamanan i-deliver ta. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Mabalin nga aglako ak iti droga. Saan ak tong agusar? Makitan to, Numaramanam. Sigurado asap sa pulam ton. Sorry. Saan kun to agandatan ti agusar iti may parit a droga. Ngore aglako ak. Makitan to. No anya timbagak pare. Aramidak. Uwen, makitan to. Wen. Nya. Gawid akon. Sige. Urayam na ti awag ko, ha? No, adamanan i-deliver ta. Anya man hindi ti akwarta ron. Nangalaam kan nagdakalagatan. Saan ka kuman ngagdamag? Siyempre, birok ko. Saan nak man nakanayo na si Taro na kasta? Agyaman ka, tadalat ta mayawat ko, kan sumangputak pa'y. Anya, di kayat mo asawan. Nadayawat ko, awatem latan. Di mo laam mo, no anya tirik na. Kasta unay dandanag, winubutang ko. Anya ko matipagbutngam. Kasanon, no bangkay kan nga itulod da. Wino madamag ko laangan nga dakan iti pagbaludan. Anya dagita nga ibagbagang. Agyaman kakit di, ta saanan akas idi ti kinarigat tayo. Uwan, saan tayo nga grigat? Ngam si bibiyag kapaylaang na itapwakan iti impyerno ti kararwam. Nakadulakit din. Kasi tinakunak. Agyaman kakit di, ta saan kan ang makurkurangan. Ti among kadi, kat naragsakak iti dayta. Kad, anang rod ko ma? Amok, no anya ti katukad dayta. Ti biyag mo. Ay na, sumardeng ka man. No at dagayang mang damdamag kanyak. Malaksit kan Brendo. Ibagam nga wanak. Anya? Ang palom latan ti bagbagak. Iturog ko man. Ang mga no adaawag ni Brendo. Kat, adamanan illegal nga aramidan nyo? Saan man akas tatisang kaibagam? Makaumakan, Blessy. Aramidak da ito'y tapat-pat ganda ka. Saan mi akayat amapukaw da ka? Kanayon mo nga ibaga dayta. Kaslapay kit di, kay kayat mo amapukaw akon. Anya? Ay na Ronald, saan ka makaaw-awat? Nasaya ata saan akanay na rumor ni Ronald. Wala na. Taisarding da kanupay lang di trabaho da. Ay kat bareng no makapampanunot mo't laeng. Adan sa manan sa bali anang strikta. Pag kunaamot iti dayta. Ay sus apo, kat kunamot asaan unay na rumrumuar. Idi sumangpat. Adaman na ninyawat na kanya kanawadwad a kwarta nanang. Anya. Katamuklatan. Nagtaod day day itinarog kitawagas. Ay, anya man nga tanti na sumukda. San ko nga mo nanak? Maamwag tumatlaan.
Ay, apo ayaan niya daytan ana sumsumok ti asawam. Uwan nga ron, nanang. Ti pagdanagak. Amangan no may ramraman kayo. Dahil ti may sa pagdanagak, nanang. Amaga no da mapagura da ket da kayo ti balsinta. Dahil ti nasaukan ko na iti naminsan. Ngamawan ka no ti pakairamramanan mi. Ay, may baga na nga rod aya. Anya nga ron. Di mo't ngamin makapagpanunutan iti nasayaan. Ano magtuon dagitin intad na kanyak akwarta. No nabalog tumatan, when no natayan. Agranata mo't gayam dito'y sentro, abalayan. Wen nga rod abalayan. Ket, kumusta dagiti ubeng, dagiti agasawa? Ay, kasjay lata ah. Madandanagan lata ni Blessy. Ni Ronald, kanayon kadipay laeng arumwar. Manmano kanumutan. Ngam adan sa bali na sumok da. Anya, Ay, insardeng dan sa agpaiso ti agkarnap. Ngam, adat sa kadabanan sa bali at trabaho da. Kasana nasayaat. ne, kasano anaamuan nyo dayta? Iti na minsan ay alati ko ti balay da. Nasa o kanyak ni Blessy, ngay nyawatan kanon ni Ronald iti dakkel agatan. Ne, anyaman nga rudin tinasumok na. Saan ka numot nga mo ni Blessy? Tano agdamag, ungtan ka numot ni Ronald. Ay, anya nga tati aramiden ayatap no sumardagan. Urayin na nga tapay nga adada kasama pasamak ken kuana. Agsaga na ka, Ronald, Adda awag ni Mr. si kanya. Adda ka no big time mabayar tayo. Ken adda kontak ko, bro. May isa nga owner ti dua aklam iti syudad. Kasta? Agsaga na ka lang, Tadagasin ka dita. Kita ka di? Wen, kasi nabata ni Mr. C. Sino ko matibayan? Saan namot anay baga kanyak? Ang mga numang limlim mo at kamang tilintag. Saan? Ado nga ti kasta. Agpamarang da bayar. Yung pulis damat kayam. Ronald, kabisado ni Mr. C dagiti laklakwan na. Saan to ang mapasamak dahi ta pagdandanagam? Sige, sapay lang kumaay. Sige, dito lang. Awan bro, urayan ka. Okay, bye. Bye. Big time dealer ni Mr. C apan nakabos mi. Nunawadwad ti maila ko mi. Dakkel man nga ruden ti bingay mi ken Ronald. Nakarubuat ka na. Kunak na awan pa panamita. Tiya mo kakit awan. Ngamimawag ni Brendo. Ada ka no kasi narak mi tao. Dahil jay abarkadam tinangisungsungkan ka itintakas nga arami. Sasawang manin ako na. Saan mo abyangan peter aramidan mi? Kahit agbayag kayo iti papanan nyo. Naskan ka di pa adamagam dayta? Ang mga numadandanagan at tumanan amarabyan ka. Saan ka di nga imbagagkan ka? Nga awan rumbang apagdanagam? Ken awan rumbang apagdanagam? Urikat amok adakkelan ti urnong ta. Takas makitak. Awan mo't ti aduunay apaggasgastusam. Ni, papanandamanan. Saan ko nga mo? Agdwa-dwaak. Ang dalakit di ba ng sabali ang nasumog ta? Ay, kaano nga ta makaamiris ti asawam. Awan sa nanan. Tawan matdanggan na asao. Uray nga rod ni abalayan. Nakunana na umamot ta namang bagbaga. Asino ko mamot? Isaan na mauma. Tidakas, no urayan na pa'y amadidigra sa agnakam. Naimbaga. No, danto pa'y kuntaway ng babawi. Kasanon, awanan. Ay, naitanda. Sapay na kuma. Tama kapag panunod tumatla ang nana.
Kasi tinakunayon, orayan na pa'y siguro nga tapakadidigraan sa makapanunot itinasayaan. Abdatan dito yung sentro ti syudad, Ronald. Iti first class restaurant ti pagsisinarakan tayo. Ni, apeng iti publiko a lugar. Ijay lang ti pagsasaritaan tayo. Ngam ijay itong beach resort ni Mr. City pangyawatan na iti epektos. Sige. Kunak no iti public place ti pangyawatan na iti epektos. Naanad ni Mr. C. Pards. Nasayat nga rod no kasta. Ken amom kadian na pigsa ti kapet na iti may saan nga atong opisyal. Opisyal ti gobyerno, wano, opisyal ti pulis. Yakam mo. Basta na nga atong opisyal. Saklatan ti agmaneho. Tamas kabisadok ti pangideliveran ta iti epektos, Ronald. Sige, sige. Nga makalibtak ka, mga namabudol ta. Ni, anya ti kahit mo asawan. At nakalukuan ti daduma. Nung nabayadan dan ti epektos. Agawon damat lang timbayad da. Wan, ada kasta adamag. Mabalinta ko mamati agpakadwa kadagiti taon, Mr. C. Kayam sahanan. Isupay ti bingay da. Anong bro, mas safety tamot no ada kadwata. No problem, bro. At dapaltog ta. Sa bagay matkit diya. Aday ta. Asidagtan iti pagsisinarakan tayo iti buyer. Dakkel tinabingay mi kan Brento. Easy money. Saanan nga agregat. Dumagasak langan iti grocery. Ta siya kun ti ag grocery. Ken dumagasak maten iti appliances center. Ta siya klatan ti aggatang kadagiti kasapulan iti balay. Ta saan ko uray amapan aggatang ni Blessy. Numabalin. Saan akayat agastusan dagiti awat ko ken kuan a kwarta? Kalukwan. Masapol apadasan met ti pamilyak ti biyag a naging awa. Tasipod pa'y, rigat latan tinagpasaran mi. Gapu iti kinarigat ti biyag. Amok pa yan, nanang. Adamot si Maro na nagsardan ka. Lugan mo ti asawa. Ano ti kaya tasawan ti delivery ban ti may isang appliances center? Sayato nyo kung mga disag data rep. Kung dito dakka na TV, ha? Nagkatang ti asawang ka dagiti alikaman diyaw. Saan na kami na mauray ng aggatang kadagita, nana? Saan kadagita ti mga paragsak kanya? Nangruna, no amok tupay matlaang at inaygatang kat nagtaod iti narukit awagas. Saan ka kadi amaragsakan? Ada pagbuyaan dagiti anak mo. Tadikat kakaasi da idi amakibuybuya iti karuba. Eri ka pandapay ida iti tawa apag sirsiri panda. Maragsakan ako malaunay. No amok ang nagtaod itinadalos awagas tinaygatang kadagita. Ay na, Blessy. Nagadulakit din. No amom la kuma. Nga agkikinisiim dagiti kaaruba. Bibang da kuma. Isuda aya ti mangmangted iti pagbiag mo. Maikanda ka aya iti apoy mo dagita. Apal dalaang dagita. Manmano kalaang ngamin nga adda ditoy. Nangruna iti aldaw. Kan saan mo amalablabsan idang agoom mo. Ada tayo ti pagsasaritaan da. Saan mo nga ikaskaso ida? Kanrum bang amaragsakan ka? Tasanan akas idi ti kinarigat ti biag tayo kunak manen. Saan ko nga mo? Ngam sika ti pagdandanaga. Sika ti kang runaan kada kami. Saan kiti ati kunam anagin awa abiyag. Akatukan mat ti biag mo.
Uray anya apagbirukan. Narisgulat ta. Kat, anya man ang tirakit yo kan Brendo. Nanamnam ay manan ita. Kan saan na delikado. Anya dita, Ahente. ahente nga. No ahente, kasi kadakal ti awat mo kanyak. Siyempre, dakkel ti komisyon mi no big time ti buyer mi. Anya ay hati ilaklako yo. Ahente iti agas. Oh, anya pa iti kahit mo amamuan. Ado ti klase ti agas. Apakairamahanan ti may parit at droga. Anya? Ay na, anya lakit din to'y asawak aya. Umay ka man kit di. May iliwak kan ka. Anya? Kastamot ni bakat ko idi. Namidyag bayag kan magatang na amin na kayat na. Awanan masasauna. Barang ano, kastantong agpay so parts. Uwen pards. Bayam lang dita. Aywan gayam. Kaano man nga da idil tayo? Urayan talang ti awag ni Mr. C. Ken urayak ti awag kanyak ni Mr. Pagulayan nga akin ko kwa itidwa adadakkel aklaba kunak. Oh, sige, sige. Ado ngamin ti parokyano da big time businessman ken celebrity. Kasta ka di? Uwen. Good client nagijay. Awan ko man sa pulag na ana. Nasaliwanwanan ti biyag mi. Gaputamo, tinagtaunan amin dagito eh. Kabalik ti marikrik na. Danak kanimutang nana. Anak ko, Ngamin, katukad ti panagris ko ti biyag ti asawag da ito'y akin na ginawa nga ibagbagan. ay, day talaan ka. Andi ti sir-serbi dagito'y ko nagmanen. Nung ni Ronald ti mapukaw mi nanang. Makita kat, narigatan ang mabawing ti asawam, itinasurot na adalan. Namimpinsadan da sa bali tinaturong da, agturungan iti gayong-gayong. Day talagunay ti pagladlading itaknan. Ay ayatag ni Ronald. Mapukaw kun samat lang. Ti saan nga umno apanawan. Awan sa bali ang mabalin tayong aramiden kadabalayan, no diti agkararag. Ikararagan tayo lahangan, na parang no makapanunot iti nasayaat. Uwan nanan. Husto kayo. Day talahangan ti maudi ang maaramidan tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Makapaladingit a kinapudlaw. Ba nag-apulos ajak namnamaan a pagtungpalan ti amin abalayan. Husto ka, abalayan. Nasingput mo't idi ni Ronald. Awan makunakan kwa na. Ken, amo ka napatag unay ti pamilyana. Wen, saan agapota siya ti ama ni Ronald? Ang impudno tanako na mabalayan. Awan makunak iti anak ko. Naanos ken awanan bisyo. Kasta tinadlaw ko, bayat ti panagayan ayat da idi ken ni Blessy. Mas daawak langan, takadagiti na palabas, inot ang nagbaliw. Aging ka nasumok na day tadakas nga aramid. Nagbalin a biktima tinapalabas ni Ronald. Kinarigat ang nagpasaran na. Rigat alinakam ti pamilya na itinapalabas. Nga isumot tinangiduron kenkwa na ang nagaramid iti dakas. Ano sa dino, ketlaklak amon itan ti pamilya na ti makunaan na ginawa a panagbiag. Wan, makuna na ginawan ti biyag ta. Ngam ti dakas. Kasi tinakuna ni Blessy. Nagtaon mo't nga rot iti dakas sa wagas. Iso asaan na maragsaakan ti anak ko. Uwag, tasaan akas kadagiti daduma, a Diyos dati pirak. Kung naisam dagiti dadumay ti na materyalan na panag.
Dahil tamot ti dayawag ken bless abalayan. Nanak man di anak mo. No sa bali lang ata. Isuda pa'y at imang durog iti asawa da nga agaramid iti dakes. Ay, wala. Anda kasta abalayan. Suda pa talaga ati magdurog iti asawa da, agaramit iti dakas. Basta dakkel ti mayawat da kwarta. Iso ama ko na nga awanan sa pulan da ita. Kompleto dan iti alikamen. Saan dan hadbesin. Nanamay dan. Mapadasan dan tinagin awa abiyag. Saan akas ide. Nga uray kasano ti panagagawa ni Ronald. Rigat lata ti adda panagbiagda. Kat dayta nga ro tinangiduron kan ko ana. Anak baliw ti taray ti biyag na. Agamahan yan. Ti saludsod ita. Panyamot nga ta ti agur-uray agasat na. Gapo iti agda mga aramid na. Day, dayta ati sa lunsod. Nga may salang ti sungbat dayta. Agpulo. Dakas ti pagtungpalan da iti masungad nga altaw abalayan. Kamusta katwam si Kaplendo? Ni Ronald ti kaya asawan, Mr. C? Pan, para ko na katek at mapagtal ka matlang. What boss? Saan kayo ngagdanag ken Ronald? Tanabayag maten ngagkadwa kami. Saan nga lombag ang kladwa siyak? Nasaya to kasta. Ada plano kan para. Oh, anyamot deta plano yo, Mr. C. At kasupukan ka dapat no na globo. Anya ti aramidin yo? Pasulwak aktit na eh. Oh, kasta ka di? War, eso pagdalay balak nagkalkatan siya mo. Napintas, boss. Wan, eso kaya siya kasalita. Mabalin, boss. Apan kayo les house. Olan ka si Jai. Awen, boss. Kano ka di? Etan, untakam. Oma kayo eday. Apay sa kanak may daw kan mapolotan. Sige, boss. Awagak na rin ni Ronald. Sige, ulayan kayo sa Jai. Ronald, naimbag ka na awagan ka, Pards. Apay ka ti parts. Ada ka di manan i-deliver ta siya po? Awan pa'y, ngam kayat ni Mr. si akaduan ka amapan iti resort na. Apay ka no? Adda ka no napatag na ibaganakin ka, Pards. Ita ka di? Wun, dagasin ka ditan. Sige. Agsukatak lang. O sige, Pards, bye. Nasaya at mat. Nasaya at mat na panunot ni Mr. si Digas Jai. Ti pagsuluan na ni Ronald. Papanan nyo kadimanan kan Brendo. Dagasanak ni Brendo. Papayaban na kami ni Mr. C. Mr. C? Wen, Sino? Mr. C? tibos mi. Amin la damdamagam. Iso tibo sa pangalalaan mi kadagiti ilakla kumi at droga. Hey, iso dayta ni Brendo. Sige, mapanak pa eh. Sige, aganad kayo. Ay, sa di naman nga itong tipapananda. Saan akong ngagtalag no kadwa na tayo chay, Brento? Din sa amat Ronald, jay dinagas da. Wala nang dinagasmanan ni Brendo. Matanda ka naman ang itibalay ti Busta. Busta, di ikayat mo asawa na trabaho ni Ronald. Bang opisinan. Saan ko nga muna na? Nuubos na ko nam. Adang arot amo naan. May isang empleyado. Saan ko nga muna na? Ang sa bahli ti pagawatak. Anya dita? Sa bahli ti atapag, iti droga ng ibagbagana. Druga. Saan ka din agas ti kayta sa uwan dita? Uy, may parit nga agas, nanang. Siya bo. Anya?
Ay, nom ka, Ronald. Agsalita tapay. Uwan, boss. Ayan pala na blendo kan kakadwayo inom. Awan parikot, boss. At datad ko kan katlabaho. Si kalang agtignay. Boss? Medyo dakal kata datoy. Kakotwa milyon. Anya? Si kakayat siyak mangidelable. Siyak lang, boss. Ha, awan pagdarakan si ka. Matalag tao na jay. Sige, boss. Takalitan siyak tangdan si ka. Kan sana mo da plendo kan kakadwayo datoy. No agdamagdakan ka. Awan pangibagbagaan si ka. Ibaga matalang nang ibaunan siyak ka. Uwan, boss. Uwan. Entong bekat. Agsabat tayo awag ko keng kalukal. Hindi ito yawat ko epektos, ha? Areglado, boss. Ha? Nalawag ka timot lang amin yung pagkakeng ka. Kan laglagi pan si katulang. Adon, amo si ka may papang globo. San ka basta makalapsot. Nya. Ngamsan si katanag. Nulakit dawan paglapsingan si ka. Ha? Pumaknang si ka ditoy, Lonald. Pasensya ka na, Ronald. Sikan tinagmaneho, tani. Ulaw ako. No problem, pare. Well, gayam. Anya ka diti imbagan ni boss kan ka. Awan matkit eh. May papanlangit eh, trabaho tayo. Tinamag na lang kanyak, no. Kasano kapudnok iti trabaho. Anya matimbagam. Imbagat kan kwa na, nga da pamilyak. Kit kasapulak ti trabaho. Day tala eh? Uwan parts. Basta saya atag kano lang ti trabaho. Awan parikot. Ada ka magtanla kay. Wan. Nakainom kan samat. Wan, basit laang. Ni Brendo Sana na nakamaneho. Iswasyak lang ang tinag-drive. Ganin tulad ko di balayda. Idasaran ka? Nagpulutan kami matkit di ta nagpaparty iti kalding ni boss. Di, agita sarat, tamangan tadwa. Sige. Sige. Kat dagiti anak mo. Pinaturog ko idan, itay nalpas da binuya di karton apabuya. Tad apay klase na inton biga. Sige, alaman nga rod. Agidasar ka. Tamangan taadwa. Naimas ang iturog ni Ronnie. Natal na ti panunod ko. No, ada iti si idong ni Ron. Ngam no rimaran. Agarin kanyak tibuta. Kasla makikitag. Abang kayon asumangpan. Winong may padamag anapalutan. Awan magkititim ako na. No panangipatag kanya iti pagsasaritaan. Takas iti ko na. Saan na kaya't nga agrigat kami pa. Isong aramitan na dito. Saan ako sta? Diyos ko. Ikamak ko dito'y kada kayo. Lawlawagan niyo ko pa. Ti panunot ti asawa. Adto inti kapem kan mamigat kan. Lagi ti ubing. Naimas pailaan ti turog da. Madamdaman to na manganda. Manganta nga rodin. Wen, Rumarak gayam. Sana nagbayag. Adala ang pagsaritaan mo ka ni boss. iso agad nagkakuma ka na yun. Wen, kastamat yar aramidak kat. Ulitak, Ronald. Awan ka is kan amin nga aramidam.
no at tatakas ama pasamak ken ka. Saan nga mo ni Blessy? No anya dahito pag nakita. Uray ni Brendo. Kanda kiti kakadwami. Dua kami langkin ni boss. Ngam, apay nga tanga inlimod ni boss kada kiti kakadwak detoy. Anya ti kayat na asawan. Wenno kayat na ama pasamak. Hello, boss. Alonad, kamusta pag nasika? Arigladon, boss. Mapana ko ni tinagtulagan tayo pagkitaan tayo. Akot, Sige, ulayan siya si Katyay. Un, boss. Mapagdam naman talaga si Kalonad. Saan kumot akayat ang madadalti pa nagtalakyo kanyak, boss? Sige. Ay, Bye. Oh, mapana ko na. Sigurado adakkel titad na kanyak. Tadakkel agatad ti balor tin deliver ko. Bukbukod ang samat yung tagtigtig na, Ronald. Oh, anya bukbukodan nga ibagbagang Brendo. Saan kan nga gibak? Adda nang ibaunan kan ka ni Mr. C. Pudno, ngamawan pa kayo naigan iti trabaho tayo. Oh? Nga ta? Saan ka kadi mamati kanyak? Ronald, saan ka nga agbidot ang mga underground kanyak, ha? Saan nakpengam mo? Oh, diagdamag ka kan ni boss. Tapno mapnag ka. No saan ka mamati kanyak? Saanin anasken? Saan ko ang magustuhan ti panagduado ang kanyak, Brendo? Pagbalbalin ng nak amang lilipot, akadwa. Tumangsit kan samat yan, Pards. Saan? Ngam ibagbagak lang tirik na. Laglagi pa, Ronald. Adun kinaitulong ko ken ka. Di na kumamot ulagan. Anya ki napasamak. Sipod si mangpat ka. Nakaululimag ka. Awan. Awan na niya man na dito eh. Sigurado ka? Wen. Dito eh. Idulin mo dito a clutch bag. Inayin mo kadagiti pinaidulin ko kan ka. Kwarta manan? Ingay ko. Anya ti kaya tasawon na ito eh. Sinubliham ka di manan ti sigot at trabaho. Insardeng minti karnaping. Kat, anya man nga rudan tinastrak mo. Drug dealer ko na kumat. Dealer, iti may parit at droga. Wen. Saan ko mga ibaga na ito'y kada kayo, tatang? Diyos ko, nakarkaro man matanti na sumok ti anak yun. Ay, anya ka din at talaga ti simsimrag iti panunot ni Ronald. Saan ko nga mo, tatang? Talaga nagpakadakas sa ti asawa. Bayam, taumayak to ijay takasaritak tuman. Ay, anya nga talaga ti plano na itibiyag na aya. Amo tayo man, anaingat ita titurahin kontra kadagiti kastang aramin. Gaputa adu ti dadaulin na abiyag, nang runa kadagiti agtutubo. Saan ko nga mo na anya ti aramida kon, tatang? Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy ti tampok nga istorya tayo, di tayo laing programa tayo, Iloko Love Stories.